Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 5 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TVt honó hóboriya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyére imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. E Rohingyar bútore manúic kúni gorá hoóde híyan eto asán ói gel goi. Decór bútore, kemfor bútore goitté goitté ahér bidecór mazé foijjonto manúic kúni gorá cúru goijjé. Yíantu Malaysiar mazé Rohingya zonoré hoyekzon Rohingyaye miliyóre thakiyóre becá becí baijjé. Ar híin video goijjé, yárbaade híin onlainor mazé giyé. Marar mazé e manúiccúa mori giyé goi. Moronor baade manúic íbaré loi zaiyóre emmikká garai felaiyé. Maijjé dé éçe bútore uggúa moloi. Maijjé dé hún ezzon emmikká emmikká luwai giyé goi. Moloi íbayó nizor darígin así felaiyóre luwai tákibar kucíc goijjíl. Héntu maincé sinnér ar ítare maincé dóri felaiyé. Kúni óiye dé íbar sílsila loiyóre sair fañs zon manúic dóra háiye, aró tin sair zon manúic dóra háibar asé. Videor mazé hálottan só. E manúic ibáre thakiyóre moloite marer, aró hodún maincé sair óiye. E maitte maitte manúic ibá mori giyé goi. Mori giyé ar manúic ibáre mikká loi zai garai felaiyé. Mori giyé dé manúic ibár bouwe fulicoré bisar diyér ar taakid goríyore manúic mori giyé dé híbar lac tuwai bair goijjé. Yárbaade hone maijjé dé éttu tuwaiyéne sair fañs zon manúic dóri felaiyé. Eçé laçí loiyóre ze manúiccúaye marer, íba óilde uggúa moloi sáb. E moloi sáb íbaye nizor kosúrire lukai rakíballai darí dúra así felaiyóre luwai tákibar kucíc goijjíl. Ahér íbar kucíc yían honó hamot nóiye, dóra háiye. Rohingyar bútore 2016 dóri endilla hótara ekkán mansikta cúru óiye, ziyán age no asíl. E Rohingya koum ibáye ek cómoi uggúa kura maitto foijjonto sinta goittó, lekin ehón insán maitto foijjonto honó sinta no gorér. E Rohingya koum ín decór bútore becá becí kúni óiye, Bangladecót aiyóre kemfor mazé becá becí kúni óiye. Éttu tó kúni ól bec issá basi zaigói faijjé, lekin Malaysiar kanun tó sokto. Éçe ki kúni gorí basi zaigói faribó né? Yá zodi Malaysiar hókumotor kanun mutabek zodi Rohingya ólore ben gorí dile, éçe haz hormo goríbar honó mouka tákibo né? Haz hormo gorí no faille éçe zibon zafon keéngorí goríbo, yían ekká báfi soón né? Yían onorá bicí sinta goríyore só. Onorá éntu tái thiañ diyóre mari félaiyum, haçi félaiyum, eén goijjum, oón goijjum hoiyóre mobail fónor mazé becá becí dómki ókkol dita. Endilla thiañ diyóre becá becí manúic ókkol maraiyé dé ó asé, íin honó búzi no zagói. Decót adde kemfor mazé tuáñra ze hosoragín goráiyo, íin búzi no zagói. Malaysia ekkán Rohingyallai ál các goríyore háde endilla zagar moto óiye. E zaga yíanoré zodi tuáñra hosora gorí félo óile Rohingya ólor hér hé honó mikká asé né? Din Islame ador muhábbot gorá cíkaiyé dé. Din Islame kún horaba nicéd goijjé. Yá Rohingya ól ze ekkán kúni mansikta loiyóre asé, yían óilde Kuranor muhálef gorá fán. Onorá sócoré bodoli félagói. Tói baade hálot bála óibo dé. Ar noóile Rohingya ólor hálot becá becí bura boni zaibói. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.